este 50 aniversario de nuestra feria. Es un orgullo para nuestra caseta La Cambayá el poder realizar el chupinazo de esta fiesta. Gracias al Ayuntamiento de Gine y a las casetas, ya está todo preparado para el encierro de los sanjinines. En la caseta del PSOE, las autoridades ya listas están. En la caseta municipal íbamos a poner a los corredores a calentar y a estirar, poquito. Pero como está siempre petado, lo vamos a dejar. ¿No te enteras cómo va, no? Gracias a las casetas, los apretados, dálmatas cojo, los que faltaban y regando romero, por el gran esfuerzo que han tenido que hacer al tener que quedarse casi toda la noche despierto para que ningún coche aparcara en el recorrido de los toros al atardecer. Toros traídos por el Garruta, Antonio Gordillo, Pepito y Fernando, más locales no pueden ser. Dice que ningún corredor tenga miedo de esos morlacos. Tenemos a la caseta de la Hermandad de Rocío y a los noniná, que rezan un Padre Nuestro antes del encierro y aquí no pasa nada. Pero si la cobertura celestial llegara a fallar, para eso está el servicio médico del cual la caseta Venga a Ustedes se encargará. Villadiego repartiendo tiritas para curar los puntazos de la bulla y avalancha, los hoyones de las caídas y la rozadura de cachas anchas. Esta caseta la casa por la ventana está tirando, ya que de la seguridad también se está encargando. El Sarabia adelante repartiendo y Villadiego incansable por detrás tirita va poniendo. Tras el encierro en la caseta de la Ginencina, podrás brindar por el éxito y lo bien que lo hiciste. Canito correrá con todos los gastos y Manuel del Botellín con todos los chistes. Y tras los brindis y los chistes, en la caseta de las mujeres de los Linares, el fin de fiesta se realizará. Bailaremos Paquito Chocolatero hasta el amanecer. Bueno, bueno, hasta un poco antes, que Paika las tiene que coger. ¡Gine! ¡Gora San Gine! ¡Por otros 50 años más de feria! ¡Vamos! ¡Miguelito, el cohete! Y saldrán los toros, vamos todos por ahí abajo. We'll be right back.
le damos un fuerte aplauso para todos los peques de Gines.